upon the throne. I will worship him and give the praise to him alone. He who was and is to come, I will sing before his throne forever. Upon the throne, I will worship him. I will worship him and give the praise to him alone. He who was and is to come, I will sing before his throne forever. See, holy, holy is the Lamb of God, holy, who is sitting in his throne. Holy, holy is the Lamb of God, holy, who carries all your pain. Acclame encore, acclame pour le Seigneur. Le Saint d'Israël. Der Heilige von Pour Israel. Jésus. Wir klatschen nochmal für Alléluia. Jesus. Amen, Amen. Nous passons à la parole. Wir wollen jetzt das Wort Halleluja. Gottes hören. Amen. Gloire à Jésus. Gelobt sei Jesus. Dieu est merveilleux. Gott ist so wundervoll. Bonjour à tout le monde. Und ich grüße nochmal alle. Shalom à tout le Shalom monde. nochmal an alle. C'est une atmosphère de gloire.
Das war die Atmosphäre der Et Herrlichkeit. je crois au nom de Jésus. Und ich glaube daran im Namen Jesus. Je vais appeler l'homme de Dieu Thomas qui va passer avec moi devant. Ich werde einmal den Mann Gottes Thomas nach vorne Nous voulons rufen. prier pour vous. Und wir wollen für euch gemeinsam Frères et beten. sœurs, tous qui nous suivent live et ceux qui sont sur Alle, place, die uns live verfolgen und alle, die auch hier sind, on vor veut Ort. prier pour vous. Wir wollen für euch beten. Il y a quelque chose que Dieu m'a mis à cœur hier soir, Es gibt etwas, was der Herr mir hier gestern matin, pardon, Morgen auf dem Herzen gesetzt hat. que avant qu'on commence, Ist, bevor wir beginnen, nous puissions prier pour vous. wollen wir für euch beten. Je crois fermement au nom de Jésus. Und ich glaube so sehr daran im Namen Il y a quelque Jesus. chose que Dieu veut vous donner. Es gibt etwas, was der Herr euch geben Il y a möchte. quelque chose que Dieu veut faire. Oder was der Herr tun Je möchte. crois fermement de tout Ich mon glaube cœur so sehr vom ganzen qu'il y a Herzen daran. quelque chose que Dieu veut vous donner. Es gibt etwas, was der Herr euch geben möchte. Nous sommes dans un temps, Wir sind in einer Zeit, nous avons besoin, wo wir es brauchen. oh, de l'adoration. Wir brauchen die Que Anbetung. nous soyons de vrais adorateurs. Wir müssen wahre Anbeter Le werden. temps est déjà venu. Und die Zeit ist bereits Et le temps gekommen. est là. Und sie ist da. Ça a déjà commencé Sie hat schon à lange l'époque de begonnen. Jésus. In der Zeit von Jesus. Et je te pose une question. Und ich stelle dir jetzt eine Si tu as Frage. besoin d'une prière, Wenn du ein Gebet brauchst, là où tu es, da wo du bist, élève simplement ta main. erhebe nur deine Il y a quelque Hand. chose que Dieu veut te donner et me donner. Es gibt etwas, der Herr dir und mir heute noch mal Il geben y a quelque möchte. chose que Dieu veut faire Da aujourd'hui. ist etwas, was der Herr heute noch La mal tun möchte. réalité n'est pas la Die vérité. Realität ist nicht die Et Wahrheit. notre thème aujourd'hui, c'est Und unser Thema heute le, ist nochmal le comportement humain face à l'adoration. das menschliche Verhalten gegenüber der Anbetung. Qu'est-ce qui se passe pendant ces derniers temps? Was passiert in dieser letzten C'est pour cela que Zeit? Dieu veut que nous prions tout d'abord pour vous. Und deswegen möchte der Herr, dass wir zuvor für euch Vous beten, laisser entre les mains du Seigneur. euch einfach nochmal in den Händen Gottes Et zu que la legen. puissance du Und Saint-Esprit, damit die Kraft des Heiligen la Geistes, puissance de la parole, die Kraft des puisse Wortes commencer à nous changer, beginnen kann, uns zu à nous verändern, transformer. uns nochmal zu Et transformieren. que Dieu soit réellement vivant en nous. Und dass der Herr wahrhaftig lebendig in uns ist. Au nom de Jésus. Und das im Namen Jesus. Viens, homme de Dieu, on va prier. Mann Gottes, komm bitte, wir wollen beten. On va prier pour vous. Und wir wollen für euch Je ne connais pas beten. tes situations, Ich kenne deine Situation mais il y a un nicht. Dieu au ciel qui connaît ta Aber es situation. gibt einen Gott im Himmel, der kennt deine Et nous voulons Situation. déclarer les paroles. Und wir wollen Worte deklarieren. Déclarer des paroles Worte deklarieren, qui va ramener votre guérison die nochmal eure Heilung bringen et qui wird. va changer vos vies. Und eure Leben verändern Si wird. tu crois, Wenn du glaubst, Dieu fera quelque chose pour toi. wird der Herr etwas für dich tun. Nous vous invitons, mettez vos mains là où vous êtes. Wir laden euch ein, erhebt eure Hände da, wo Je ihr crois à la seid. puissance du Und Saint-Esprit ich glaube an die Kraft des Heiligen et je me Geistes. soumets Und ich untersetze à mich dieser, l'autorité de Dieu der Tout-Puissant. Autorität des allmächtigen Que Gottes, sa volonté soit faite. damit sein Wille nochmal geschehe. Ok, nous allons prier pour Wir werden jetzt gemeinsam für euch beten. Père, au nom de Jésus, Vater, im Namen que Jesus, ta puissance, Dass deine Kraft, Herr, que ta main de grâce, dass deine Hand der que Gnade, ta volonté dass dein Wille Vater, du touche bist la ein vie de tes barmherziger enfants. Gott. nochmal das Leben deiner Kinder Père, je berühren prie au nom möge. de Jésus Ich bete im Namen Jesus, prions wir que beten, la puissance du dass Saint-Esprit die Kraft des Heiligen Geistes touche là où vous êtes. euch berührt, da wo ihr Toi seid. qui es dans des situations Du, compliquées, wo gerade schwierige Zeiten durchgehst. toi qui as perdu l'espoir, Du hast keine Hoffnung mehr. tu as perdu l'espoir. Du hast keine Hoffnung Il y a mehr. Jésus qui est là. Es gibt noch Jesus, der Il y a da encore ist. Jésus qui est là. Jesus ist noch da Ne für perds pas dich. espoir. Verliere nicht deine Que Hoffnung. Jésus te transforme. Jesus möge dich Qu'il transformieren. transforme ta situation. Er möge deine Situation Sois transformieren. guéri maintenant. Sei geheilt, da wo du bist. Détache-toi de choses Und mauvaises. löse dich von den schlechten Dingen deines Lebens. Et que Dieu te prend Und entre dass ses der mains. Herr dich nochmal in seine liebenden Qu'il Arme change nimmt. ta vie. Er möge dein Leben Qu'il te verändern. transforme. Er möge dich Qu'il transformieren. enlève le mal. Er möge das Schlechte von Et dir qu'il nehmen. remplace le bien. Und er möge es mit dem Guten Je ersetzen. prie au nom de Jésus. Und ich bete im Namen Pour une Jesus femme qui nous écoute für maintenant. eine Frau, die uns gerade Tu as zuhört. souffert pendant des années. Du hast so lange gelitten, viele Tu as un Jahre. problème de santé. Und du hast ein gesundheitliches Je prie au Problem. nom de Jésus. Und ich bete im Namen Ma Jesus, sœur, meine Schwester, Reçois la guérison. empfange die Heilung. Tu es guéri. Du bist geheilt. Mandere bakaba saka brodo yaba seta. Tu es guéri. Du bist geheilt. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Le corona ne va pas t'atteindre.
Du wirst nicht vom Coronavirus Et infiziert Jésus va werden. te sauver. Und Jesus wird dich retten. Par le nom de Jésus. Durch den Namen von Jesus Christus. Gloire à toi, Seigneur. Gelobt sei allein der Herr. Que Jésus soit glorifié. Jesus soll verherrlicht Que son sein. nom soit glorifié. Sein Name soll verherrlicht Que sein. lui soit au-dessus de tout. Er soll nochmal über allem Et sein. que votre vie Und dass euer Leben soit entourée de la grâce de nochmal Dieu. von seiner Gnade umrandet Il wird. y a un frère qui nous suit maintenant. Es gibt einen Bruder, der uns gerade Je veux mitverfolgt. que tu puisses te repentir. Der Herr möchte, dass du Gutes tust. Repends-toi. Tue nochmal Dieu Buße. a besoin de toi. Der Herr braucht dich. Reviens à lui. Komme zu ihm Il zurück. t'aime. Er liebt dich so Il sehr. t'aime. Er liebt dich. Il t'aime, frère. Er liebt dich, mein Reviens à Bruder. lui. Komme zu ihm Il y a zurück. beaucoup de choses que Dieu veut te donner. Es gibt so viele Dinge, die der Herr dir geben Et il te möchte. fera du bien. Und er wird dir so viel Gutes Au nom tun. de Jésus. Im Namen N'aie Jesus. pas peur. Habe keine Angst Aie mehr. confiance à Dieu. Aber vertraue allein auf den Et Herrn. il fera ce que l'homme ne peut jamais faire. Und er wird das für dich tun, was der Mensch niemals Au tun nom kann. de Jésus. Im Namen Nous avons Jesus. ainsi prié. So haben wir gebetet. Amen. Und wir sagen Amen. Merci, Homme de Dieu. Vielen Dank, Mann Gottes. Amen. Amen. Voilà, on a un thème, comme d'habitude, toujours important. Wie gewöhnlich haben wir heute auch noch mal ein sehr wichtiges Thema. Notre thème, c'est, Unser Thema ist le grand thème, c'est toujours la réalité n'est pas la vérité. immer noch, die Realität ist nicht die Wahrheit. Mais notre Aber sous-thème aujourd'hui, Unser Unterthema für les heute comportements humains face à l'adoration. ist das menschliche Verhalten gegenüber der Anbetung. Frères et sœurs, Meine lieben il y Geschwister, a l'idolâtrie qui est rentrée terriblement sur la terre. es gibt so viel Götzendienst auf dieser Erde. Oh, il y a plein d'idolâtrie, malheureusement, même jusqu'à l'église. Und leider ist es sogar bis in die Gemeinde gekommen. Oh, je ne sais pas ce qui se passe, frère. Und ich weiß nicht genau, was Mais passiert. vous savez, il y a un temps que Dieu, il ne parle plus. Aber wisst ihr, es gibt eine Zeit, in der der Herr einfach nur Il y a un schweigt. temps, Dieu ne prophétise plus. Eine Zeit, wo Gott nicht mehr Il prophezeit. donne plus de prophétie à ses Und er serviteurs. gibt seinen Dienern keine Il y a Prophezeiungen toujours mehr. un temps quand Dieu est calme. Es gibt immer eine Zeit, wo der Herr einfach nur still Et je ist. vous dis sincèrement, nous sommes dans ces temps-là. Und ich sage euch ganz ehrlich, wir befinden uns momentan in Dieu dieser est Zeit. calme. Gott ist sehr Il still. parle seulement à quelques-uns. Und er spricht nur noch mit einigen Mais il ne parle Leuten. pas à tout le monde. Aber nicht mehr mit allen. Il ne parle pas à tout le monde. Er spricht nicht mehr mit Parce allen. qu'il y a l'idolâtrie qui est rentrée à Weil es l'église. so viel Götzendienst in der Gemeinde gibt. L'idolâtrie est rentrée. Der Götzendienst hat Platz genommen in On der prend 1 Gemeinde. Corinthiens 10, verset 14. Wir lesen einmal bitte 1. Korinther 10, Vers 1 Corinthiens 14. 10, verset 14. 1. Korinther 10, Paul dit ceci da aux sagt uns Corinthiens. Paulus, C'est pourquoi, 1 Corinthiens 10, verset 14, c'est pourquoi, mes bien-aimés, fouillez l'idolâtrie. darum, liebe Freunde, hütet euch vor jedem Götzendienst. Fouillez l'idolâtrie. Hütet euch vom Il Götzendienst. n'a pas dit résister. Er hat nicht gesagt, widersteht. Il a dit fouillez. Er hat gesagt, hütet euch davor. L'idolâtrie, Der on Götzendienst, peut même prendre ça comparable à l'impudicité. wir können das mit der Unzucht vergleichen. L'idolâtrie tue. Die Unzucht tötet. Non, l'idolâtrie. Der Götzendienst tötet. L'idolâtrie tue. Der Götzendienst tötet. C'est dangereux. Das ist so Vous gefährlich. savez, quand vous adorez quelque chose, Wisst ihr, wenn ihr etwas anbetet, si ce n'est pas l'éternel, wenn es nicht der Herr ist, votre adoration eure Anbetung sera l'adoration humaine ou d'un objet. wird eine menschliche Anbetung oder eines Et si Gegenstands. vous n'adorez pas en vérité, Und wenn ihr den Herrn nicht in Wahrheit votre anbetet, vie va tourner en rond et en rond. wird euer Leben sich immer und immer wieder im Kreis Parce que drehen. vous croyez que vous adorez le vrai Dieu. Weil ihr glaubt, dass ihr den wahren Gott Or qu'en anbetet, vérité, aber in Wahrheit Dieu n'est même pas là. ist Gott gar nicht Oh, da. il y a des cultes des humains, Es gibt menschliche des Gottesdienste, cultes des hommes, Gottesdienste der où Menschen, ce qu'on glorifie le pasteur au lieu de glorifier Dieu. wo wir den Pastor verherrlichen, anstatt Gott zu Lorsqu'on verherrlichen. glorifie les chantres de l'éternel au lieu de glorifier Dieu. Wo nochmal die Sänger des Herrn verherrlicht werden, anstatt der L'idolâtrie, Herr. c'est une réalité. Der Götzendienst ist eine Mais Wahrheit. l'adoration à Dieu, c'est une vérité. Auch die Anbetung zu Gott ist eine C'est pour cela Wahrheit. celui qui veut adorer, Deswegen dieser, der anbeten il ne möchte, doit pas avoir la nature humaine. er kann nicht diese menschliche Natur haben. Il ne doit pas avoir l'attitude humaine. Er kann nicht diese menschliche Natur haben. Pourquoi? Wieso? Parce que Weil un adorateur, ein il Anbeter, doit être connecté. er muss verbunden sein. Il
il doit être connecté. muss verbunden sein. Connecté à quelque chose. Verbunden sein an einer C'est pour Sache. cela que Jésus dit ceci à la Deswegen femme hat Jesus samaritaine. gesagt zu der Samariterin, À Jean 4, in Johannes Il dit Kapitel ceci 4, à la femme. sagt zu dieser Frau, il y a un temps, es wird eine Zeit kommen, l'Éternel cherche. der Herr wird Il ne cherche suchen. pas n'importe qui. Sucht nicht Il irgendwen, cherche les vrais aber adorateurs. sucht nach wahren Qui Anbetern, l'adoreront comment? Comment die ils vont ihn l'adorer? wie anbeten En werden, esprit im et en Geist vérité. und in der Ça veut Wahrheit, dire wenn sie es tun. l'adoration, Das heißt, die c'est une Anbetung, affaire d'esprit. es geht um den Geist. Quand tu adores un objet, Wenn du einen Gegenstand ou anbetest, ta femme ou ton homme, oder deine ton Frau oder mari, deinen Mann, tu dois savoir quelque chose. musst du eins dabei Que tu wissen. l'adores pas seulement avec ta chair, Du betest nicht nur mit deinem mais tu Fleisch es en an, train d'engager ton esprit à cette personne ou à aber l'objet. du bringst immer deinen Geist, dich an dieser Person festzuhalten. C'est pour cela. Und Tu deswegen verras qu'il y a beaucoup de choses qui ne marchent pas comme il doit marcher. wirst du sehen, viele Dinge laufen nicht so, wie sie normalerweise laufen sollten. Parce que tu n'adores pas la personne que tu dois vraiment adorer. Weil du die Person nicht anbetest, die du wahrhaftig anbeten solltest. Pourquoi même à l'église, Wieso selbst in der on ne Gemeinde? voit pas trop la puissance de Dieu quand Wie la erle- chorale chante? Wir erleben nicht mehr die Kraft Gottes, wenn der Chor beginnt zu singen. Pourquoi à l'église, Wieso ist es so, dass wir in der même quand on est en train de Gemeinde, modérer, on ne voit pas la puissance de Dieu? das heißt, wenn wir moderieren, wir die Kraft Gottes nicht mehr sehen und Parce erleben? que les personnes qui sont en train de diriger les autres ne sont pas connectées en esprit Das ist, weil- et en vérité vers le Ténèbre. Das ist, weil die Person, die gerade am Leid und am Führen ist, nicht verbunden ist im Geist und der Wahrheit und das mit dem Herrn. Alléluia. Amen. L'idolâtrie peut te tuer, Der frère. Götzendienst kann dich töten. Ça détruit tout. Und das tötet Parce alles, que zerstört l'idolâtrie, alles. c'est comme un culte. Weil der Götzendienst ist wie ein Tu es en Gottesdienst. train de glorifier qui? Wen verherrlichst du da Si tu gerade? mens, Wenn du lügst, sache que ton Dieu est le mensonge. musst du wissen, dein Gott ist die Lüge. Ça veut dire mentir pour toi, Das heißt, Lügen für dich c'est quelque chose de normal. ist etwas ganz Normales geworden. Alléluia. Amen. C'est ton Dieu. Es wird zu deinem Donc Gott. si tu mens pas un jour, Das heißt, wenn du an einem Tag tu nicht te sens pas lügst, bien. fühlst du dich nicht gut. Vous savez, l'adoration Wisst ihr, die est Anbetung plus profonde. ist noch viel Parce que tiefgründiger. l'adoration, Weil die C'est Anbetung l'être humain ist, wenn der Mensch dans l'esprit, im Geist, dans ton vrai toi. das ist dein wahres Ich, C'est ce qui est dans l'esprit. das befindet sich im Ça veut dire Geist. quand tu adores, Das heißt, wenn du anbetest, en effet, ton vrai toi dein wahres Ich adore cet objet ou cette personne. bete diesen Gegenstand oder diese Person Or an. que Dieu veut Obwohl Gott qu'il soit möchte, adoré lui seul. dass nur er allein von dir C'est pour cela, angebetet Paul wird. dit, Deswegen sagt Paulus, c'est pourquoi mes bien-aimés, deswegen, meine lieben fouillez Geschwister, l'idolâtrie. hütet euch vor dem Si vous Götzendienst. êtes dans une église Wenn ihr in einer Gemeinde où seid, on glorifie que le pasteur, wo nur allein der Pastor que, verherrlicht que wird sa femme, oder seine Frau verherrlicht wird, fouillez cette dann église. flieht von dieser Là où on doit Gemeinde. stopper l'adoration. Da, wo die Anbetung Parce gestoppt qu'il y a un wird. homme de Dieu qui veut rentrer. Weil ein Mann Gottes gerade reingekommen ist, Fouillez cette église. flieht von dieser La seule Gemeinde. personne qu'on doit Die l'adoration, einzige Person, die der Anbetung c'est würdig Jésus ist, seul. ist allein C'est Jésus Jesus. seul. Es ist Il n'y a allein pas un autre Jesus Dieu. und kein anderer Gott. Jésus seul. Nur allein Il n'y a pas Jesus. quelqu'un d'autre. Es gibt niemand Il n'y a que anderen. Jésus. Nur allein Quand on Jesus. vient à l'église, Wenn wir in die Gemeinde c'est kommen, pour adorer Jésus. ist es um Jesus Adorer anzubeten. l'éternel. Den Herrn C'est pour anzubeten. cela que vous allez voir Deswegen werdet ihr sehen, qu'ils adorent en esprit, en diese, vérité. die in Wahrheit und im Geist Ils vivent de anbeten, gloire en gloire. sie leben in Herrlichkeit zu Leurs vies ne Herrlichkeit. sont pas comparables aux autres. Und ihre Leben sind nicht vergleichbar mit dem Leben Parce der que anderen. Jésus dit, Weil Jesus sagt, Dieu cherche. Gott sucht. Ça veut dire, Das quand tu heißt, deviens un adorateur, wenn du zu einem Anbeter tu es wirst, un pierre précieux. bist du so wertvoll für Tu Jesus. n'es pas n'importe Du qui. bist nicht mehr Parce que irgendwer, Dieu t'a cherché. weil der Herr nach dir Il gesucht t'a hat. cherché Er hat nach dir pour que gesucht, tu deviennes un adorateur. damit du ein Anbeter wirst. Un adorateur n'a pas peur. Ein Anbeter hat keine Angst. Jamais. Niemals. La première fois que le mot adoration dans la Bible Erste Mal in der Bibel, wo von der Anbetung est gesprochen venu wird, quand Dieu a demandé à Abraham de donner son fils. ist es, als Gott Abraham darum bat, seinen Sohn zu opfern. Vous comprenez ça? Versteht ihr das? L'adoration Die a Anbetung toujours affaire avec l'offrande. ist immer verknüpft mit der Sans Opfergabe. l'offrande, Ohne Opfergabe l'adoration n'est pas agréable. ist die Anbetung nicht Pour wohlgefällig für den qu'aujourd'hui nous Herrn. puissions chasser les démons au nom de Jésus, Damit wir heute Dämonen im Namen Jesus verjagen il können, fallait quelqu'un qui meurt à la croix, musste eine Person am Kreuz que son sterben. sang coule, Und sein Blut musste que fließen. l'eau qui était en Jésus, l'eau coule. Und das Wasser in ihm, in Jesus, musste C'était auch aus ihm important. herausfließen. Das war so Parce que si wichtig. ça n'avait pas coulé, Wenn das Blut und das Wasser nicht on ne peut geflossen pas wären, l'adorer. könnten wir ihn nicht Alors quand anbeten. Abraham a pris son fils, Und als Abraham seinen Sohn ils sont genommen hat montés dans le montagne und sie nochmal auf den Berg avec gestiegen les
les serviteurs. mit den Mais quand Dienern. ils sont arrivés au sommet du montagne, Aber als sie, pardon, en bas du montagne, als sie unter dem Berg standen, la Bible dit ceci. sagt uns die Bibel, Abraham dit, Abraham vous allez sagte, rester ici. ihr Diener bleibt hier. Pour l'adoration, Für die tu n'as Anbetung pas besoin de milliers de personnes. brauchst du nicht Tausende von Pour Leuten. l'adoration, Für die Anbetung tu n'as pas besoin de groupes. brauchst du nicht unbedingt eine Gruppe. L'adorateur, il peut être seul. Der Anbeter kann alleine Mais son sein. adoration peut changer l'Allemagne entière. Aber seine Anbetung kann ganz Deutschland Il verändern. peut être seul, Du kannst alleine mais sein. changer le monde Aber die entier. ganze Welt Vous verändern. savez pourquoi? Wisst ihr wieso? Parce que c'est un adorateur. Weil du ein Anbeter bist. Alors Abraham prend son fils. Und Abraham hat seinen Sohn Il a genommen. connu la vérité. Er kannte die Il savait Wahrheit. qu'il fallait offrir son fils Er Isaac. wusste, ich muss meinen Sohn Isaac opfern. Il le savait. Er wusste es ganz Mais genau. pourquoi, mes frères Aber et sœurs? wieso, meine lieben Il Geschwister, a ramené le bois, hat er ihn genommen? tous les affaires qu'il avait besoin, Alles, was er hatte, avec son fils. hat er genommen mit Ils sont seinem Sohn montés les deux. und sind auf den Berg Et le gestiegen. fils dit, Und der Sohn sagt, je vois tout, ich sehe alles, was mais wir où est brauchen. l'Holocauste? Aber wo ist die Où est Opfergabe? l'âme? Wo ist nochmal das Mais je ne Lamm? le vois pas. Ich sehe es Le nicht. fils ne savait pas que lui-même était ses sacrifices. Der Sohn wusste, dass er selber die Opfergabe ist. Alléluia. Amen. L'adoration. Die Anbetung. Et alors Abraham dit ceci. Abraham sagt, Mon fils, mein Sohn, Dieu va pouvoir pour nous. der Herr wird für uns Oh, sorgen. celui qui est dans l'adoration. Dieser, der ein Anbeter ist. Dieu pourvoit toujours pour Der sa Herr vie. wird immer für dein Leben sorgen. Dieu pourvoit pour Der ta Herr vie. wird immer für dein Leben Il a dit à sorgen. son fils, Er hat seinem Sohn il a dit, gesagt, mon fils, er hat gesagt, mein Sohn, n'aie pas crainte. habe keine Angst. L'Éternel, Ich, der Herr, lui-même, il va se pourvoir pour ça. ich, der Herr, werde für dich Mais sorgen. nous, Aber Nous wir partons pour Wir adorer. gehen nochmal den Herrn Or que le fils anbeten. doit mourir. Obwohl der Sohn noch Mais lui sterben part sollte. adorer. Aber er sagte, er Quand geht on est un anbeten. adorateur, Wenn wir Anbeter La sind, chair doit mourir. muss unser Fleisch On nochmal ne ramène sterben. jamais la chair. Und wir bringen dans niemals les unser montagnes de Fleisch Dieu. auf den Berg Gottes. Jamais. Niemals Un können wir das tun. adorateur Ein Anbeter, ne peut jamais er kann niemals prier comment se dit ça? Avec la chair. mit seinem Fleisch beten. Ça fonctionne pas. Das klappt nicht. Ça fonctionne So pas. kann es nicht Et il y a eu funktionieren. un temps. Und es gab eine Alors, Zeit, quand Abraham prend son fils, Abraham hat seinen Sohn monte en genommen montagne, und sind auf den Berg il se gestiegen. rend compte Und sie que bemerken, maintenant il faut faire l'Holocauste. jetzt ist es Zeit zu Il fallait opfern. offrir quelque chose. Es ist die Zeit, jetzt etwas zu Et opfern. quand ils arrivent, Und angekommen, je saute un peu quelques histoires. ich überspringe ein bisschen, Et Dieu donne lui-même hat Gott dann selber un agneau qui est venu. nochmal ein Lamm Il est gegeben. venu comment? Wie kam die Qui l'a dorthin? fait monter aux Wie montagnes? kam dieses Tier auf Qui diesen l'a Berg? placé en ces lieux? Wie wurde das Tier nochmal auf den Berg Qui? gesetzt? Wie kann es Qui l'a sein? ramené jusque-là? Wer brachte das Tier Oh, bis auf den Berg? je parle à quelqu'un qui Ich m'écoute. rede gerade zu einer Person, die Je mir parle à zuhört. quelqu'un qui Ich m'écoute. spreche gerade zu dir. Écoute-moi bien, mon Hör frère. mir ganz gut zu, mein Écoute-moi bien, Bruder. ma sœur. Hör mir zu, meine Dieu va Schwester. toujours pouvoir. Der Herr wird immer für dich Même dans les sorgen. situations Auch in difficiles. schwierigen Situationen. N'arrête pas de croire. Höre nicht auf zu glauben. L'adoration va te ramener dans la vérité. Die Anbetung wird dich in die Wahrheit führen. Amen. L'adoration va te faire voir la réalité n'est pas la Die vérité. Anbetung wird dazu führen, zu sehen, dass die Realität nicht die C'est Wahrheit ist. l'adoration. Es ist die Anbetung. Est-ce que tu crois à cette parole? Glaubst du an dieses Là où est-ce que tu es, si Wort? tu crois. Da, wo du bist, wenn du Dis daran simplement glaubst, Amen, Amen, sage nur Amen. Amen, Amen, Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Dieu est merveilleux, frère. Gott ist so wundervoll, meine lieben Dieu est Geschwister. merveilleux, mes Er frères ist et so sœurs. wundervoll. Il est merveilleux. Er ist wahrhaftig wundervoll. Alléluia. Amen. Fouillez l'idolâtrie. Flieht doch mal vor dem Götzendienst. L'idolâtrie est dangereux. Der Götzendienst ist so Dieu dit il ne gefährlich. partage pas sa gloire avec quelqu'un. Gott sagt, er teilt seine Herrlichkeit mit Écoutez maintenant niemandem. ce qui est intéressant. Hört noch mal zu, was sehr interessant ist. On va ouvrir notre Bible, Wir werden noch mal die Bibel öffnen Osée chapitre 1. und wir werden Hosea Kapitel 1 Écoutez lesen. ce qui se passe. Hört zu, was dort passiert. Vous savez, l'homme Wisst ihr, der Mensch a tendance souvent, tendiert oftmals s'il n'est dazu, pas dirigé par l'Esprit de Dieu, wenn er nicht durch den Geist Gottes geleitet ist, de marcher selon la chair. gemäß seines Fleisches zu Et la wandeln. chair, Und unser Fleisch, selon 1 Corinthiens 2, 14, ça c'est pour wie après. 1. Korinther 2,14 On sagt, appelle l'homme qui marche selon la chair, on l'appelle l'homme animal. diesen Mensch nennt man den menschlichen Tier. L'homme animal, Einen menschlichen c'est un Tier. être humain Das ist eine Menschenart, à l'état brut, comme on l'a fait.
Der Mensch, wie er geschaffen ist, comme on l'a créé par Dieu. wie er durch Gott kreiert wurde, C'est un homme qui marche pas selon la parole de Dieu. der nicht gemäß des Wort Gottes Il a des wandelt. désirs charnels. Er hat menschliche Il fait Bedürfnisse. ce qui le plaît. Er tut das, was ihm gefällt. C'est très dangereux. Und das ist sehr, sehr La gefährlich. chair est très dangereuse, frères et sœurs. Unser Fleisch ist so Et gefährlich, nous meine avons lieben un peuple Geschwister. ici, Und wir haben jetzt ein Volk hier, à Osée 1. Hosea Kapitel Nous avons un 1. peuple qui est là. Wir haben hier ein Volk, Un peuple qui a oublié le Seigneur. das den Herrn total vergessen Un hat. peuple qui a donné le dos à Dieu. Ein Volk, das nochmal den Herrn den Rücken Un zugekehrt peuple hat. qui veut plus de Dieu. Ein Volk, das nichts mehr von Gott Ils sont hören rentrés dans möchte. l'idolâtrie. Sie leben im Ils Götzendienst ont oublié le Seigneur. und sie haben den Herrn total C'était vergessen. Juda, le royaume de Juda et d'Israël. Das war der Königreich von Juda und von Ils sont rentrés Israel. dans l'idolâtrie. Sie waren im Ils Götzendienst ont oublié leur Dieu. und sie haben ihren Gott Ils ont oublié le vergessen. Seigneur. Sie haben den Herrn Ils ont vergessen. complètement oublié Sie l'éternel. haben den Herrn völlig vergessen. Et il y a un prophète Und es kam ein Prophet, que Dieu appelle. den der Herr ruft. Son nom c'est Osée. Und sein Name ist Hosea. Osée qui veut dire Hosea bedeutet Yahweh le sauveur. Yahweh der Retter. Osée qui veut dire Hosea bedeutet, Yahweh, donc l'éternel sauve. das heißt, der Herr rettet. L'éternel sauve. Der Herr rettet. Dieu sauve. Gott rettet. Dieu choisit ces serviteurs-là. Er wählt diesen Diener Il choisit aus. ces prophètes. Er wählt diesen Propheten Et aus. regardez ce qui se passe. Und schaut, was Dieu a vu son passiert. peuple était perdu Gott hat gesehen, sein Volk ist dans verloren. l'idolâtrie. Im Götzendienst. Ils sont rentrés dans une réalité qui les a fait perdre la vérité. Und sie waren in einer Realität, die dazu gebracht hat, die Wahrheit aus den Augen zu verlieren. Regardez bien aujourd'hui où ce qu'on est. Schaut uns heute an, wo wir uns befinden. Les gens ont peur de dire la vérité. Die Menschen haben Angst, die Wahrheit Les auszusprechen. chrétiens ont peur de dire Die la vérité. Christen haben Angst, die Wahrheit zu Vous sprechen. savez pourquoi? Wisst ihr wieso? Ils sont rentrés petit à petit dans l'adoration. Weil du sie monde. Schritt für Schritt in den Götzendienst Ils ont oublié gegangen Dieu. sind. Und sie haben Gott On a vergessen. beaucoup de prédicateurs. Wir haben sehr, sehr viele Prediger. On a peu d'adorateurs. Aber wir haben sehr wenige Ça Anbeter. fait mal. Und das tut sehr Parce que weh. l'adoration, Weil die c'est comme Anbetung le moteur d'un serviteur. ist wie ein Motor eines Dieners. Car c'est quand il est dans l'adoration, Wenn er in der Anbetung tout ce ist, qu'il va faire, alles, was er ce tun sera pour wird, glorifier Jésus seul. wird sein, um allein Jesus zu Et dans ce verherrlichen. temps-là, Und in dieser Zeit, le prophète, der la Prophet, Bible dit, Osée 1, verset 1, die sagt uns Hosea Kapitel 1, Vers 1, la parole de l'Éternel qui fut adressée à Osée. in diesem Buch sind die Botschaften aufgeschrieben, die Hosea, J'aime bien d'autres termes. Dans d'autres versions, on a écrit pour la première fois. in einer anderen Version wird geschrieben für das erste Mal. Attends, je crois que c'est verset 2, pardon. Aber Verset das 2. kommt erst später. On dit la Entschuldigung. parole de l'Éternel fut adressée à Osée, fils de Béri, au temps d'Osias, de Jotam, d'Akas, d'Ézéchias, roi de Juda, et au temps de Jéroboam, fils de Joas, roi d'Israël. Die Hosea, der Sohn Beris, vom Herrn empfing. Seinerzeit regierten in Juda nacheinander die Könige Josia, Jotam, Ahas und Hiskia. In Israel herrschte König Jeroboam, der Sohn von Joasch. Jetzt, regardez verset 2. La première fois que l'Éternel adressa la parole à Osée. Waouh! Und jetzt Vers 2, als der Herr zum ersten Mal zu Hosea Mais sprach. aujourd'hui, nous avons des prophètes idolâtres. Aber heute haben wir Propheten, die im Götzendienst leben. Chez eux, Dieu est comme un perroquet. Il fait que parler. Il fait que parler. Für sie ist Jesus wie ein Papagei, der immer und immer wieder am Sprechen Mais ist. ici, nous avons un prophète. Aber hier haben wir einen La Bible dit Propheten, la première fois que Dieu le parle. die sagt uns, der Herr spricht zum ersten Mal zu ihm. Il dit ceci, écoutez. Und er sagt ihm, L'Éternel lui dit. La première fois que l'Éternel adressa la parole à Osée, il dit ceci. L'Éternel lui dit, c'est bien, j'ai bien lu ça. Lui dit, voilà, à Osée, va prendre une femme prostituée et des enfants de prostitution, car le pays s'est prostitué, il a abandonné l'Éternel. befahl er ihm, such dir eine Hure und nimm sie zur Frau. Du sollst Kinder haben, die von einer Hure geboren wurden. Denn auch mein Volk ist wie eine Hure. Er ist mir untreu und läuft fremden Göttern nach. Qui d'entre nous peut accepter? Wer unter uns kann das Dieu te akzeptieren? parle la première fois. Gott spricht zum ersten Mal Et zu voilà dir cette question qu'il te pose. und er stellt dir diese Frage oder er Bien, befiehlt dir. Mieux dit, ce n'est pas une question. En fait, il impose ce qu'il doit faire. Nein, er befahl ihm. Hein? Il dit quoi? Was sagt er zu ihm? Va prendre une prostituée Er sagt, nimm eine Hure en mariage. und heirate sie.
Je vous dis la vérité, moi si c'était moi, j'allais dire, mais j'allais commencer à chasser des démons dans tous les sens. Wisst ihr, ich persönlich hätte angefangen, Dämonen zu verjagen in allen Richtungen. Parce que je veux dire jamais. Weil ich kann sagen, nein, Mon Dieu niemals peut permettre que moi, pasteur Toutouche, kann der Herr ermöglichen, dass ich, Pastor Tutusch, marier une femme prostituée. eine Prostituierte heirate. Je ne sais pas si vous comprenez. Ich weiß nicht, ob ihr das Le versteht. dégât de l'idolâtrie était tellement grand que Dieu envoie son prophète aller prendre une prostituée. Weil der Wow. Gottesdienst war so groß in diesem Land, dass der Herr sagt, mein Diener, mein Prophet, heirate eine Prostituierte. Mes frères et sœurs, Meine lieben il Geschwister, dit mon peuple sagt, mein Volk s'est prostitué. ist wie eine Hure. Et il dit prends aussi les enfants de la prostitution. Sagt, du sollst auch Kinder haben, die von einer Hure geboren wurden. Verset 3. Vers 3. Il alla. Da gehorchte Hosea. Oh my God. Un homme qui est d'adoration, quand Dieu le parle, il ne discute pas. Ein Mann, der in der Anbetung lebt, diskutiert nicht, wenn der Herr zu ihm spricht. Un homme que Dieu le parle, il sait que c'est la voix de Dieu. Il ne va jamais discuter. Eine Person, die die Stimme Gottes erkennt und weiß, Gott spricht zu mir und wird niemals Frère, diskutieren über das, was Gott ihm sagt zu l'église ne tun. marche pas parce que toi tu penses. L'église marche parce que l'Esprit parle. Die Gemeinde funktioniert nicht, weil du denkst, aber weil Gott spricht, weil der Geist Gottes zu der C'est Gemeinde Dieu qui spricht. parle. Gott allein spricht, C'est pas l'homme. nicht der Mensch. Alléluia. Amen. Alors il dit, prends. Il dit, il alla. Donc il est parti prendre une femme. Son nom c'est Gomer. Da gehorchte Hosea und heiratete Goma. Elle a pris Gomer, Hat Goma geheiratet, fille de Diblaim. die Diblaim. Tochter von Diblaim. Elle conçut et lui enfanta un fils. Sie wurde schwanger und brachte einen Jungen zur Welt. Mais c'est quoi ça comme mix? Was ist das für eine Kombination? Frères et sœurs, Meine lieben Geschwister, cette femme que vous voyez, diese Frau, cette prostituée Gomer, Goma, die que vous Prostituierte, voyez, von der wir lesen, c'est l'église. das ist die Gemeinde. Au même moment, Im selben elle a Moment été une prostituée. war sie eine Prostituierte, Mais au même moment, aber im selben elle est Moment devenue une femme d'un serviteur de ist die Dieu. Ehefrau von einem Diener geworden. Amen. Écoutez-moi bien, l'église. Hör zu, Gemeinde. Écoutez-moi bien. Hör bitte zu, Jésus t'a Gemeinde. pris. Jesus hat dich genommen. On était des prostituées. Wir alle waren On Prostituierte. était perdus dans le monde. Wir waren verloren in der Welt. Dans le livre des Galates, vous allez voir ça. Im Galater werden wir das Paul lesen. est en train de parler aux Und Galates. Paulus spricht darüber zu der Gemeinde. Vous n'étiez pas comme ça. Sagt, so wart ihr vorher Qui nicht. vous a envoûté? Wer hat euch eure Gedanken verschmutzt? Oh, frères et sœurs, Meine lieben Quand tu es Geschwister, né, wenn du geboren bist, tu es né comme pécheur. bist du als Sünder geboren. Et la prostitution, c'est ça. Und das ist La Prostitution. prostitution veut dire ceci. Das bedeutet allein, Tu fuis ta responsabilité du läufst von deiner Verantwortung pour weg, s'attacher aux choses du monde. dich an weltlichen Dingen zu binden. Tu fuis ta responsabilité Du läufst von deinen pour aller te suivre et te faire devenir sale. Du läufst von deiner Verantwortung weg, dich dreckig zu machen, unrein zu werden. Et Dieu dit à Osée, Und Gott sagt zu Osée, Hosea, vas-y, geh, vas-y mon fils, mon prophète. geh, mein Sohn, mein Prophet. Prends. Et lui, il va, il prend. Und hat es genau so getan. Il a compris Hat qu'en ce verstanden. moment, il était l'image de Dieu. War in diesem Moment einfach nochmal das Bild Et Gottes. cette prostituée Und die était Prostituierte l'image d'Israël, war das Bild vom Volk du peuple Israel. de Dieu. Das Volk Gottes. C'est qu'on peut prendre aujourd'hui comme église. Was wir heute nochmal als Gemeinde nehmen können. Dieu a rejeté beaucoup de choses. Gott hat sehr, sehr viele Dinge nochmal Frères et sœurs. verworfen. Je parle vraiment avec un cœur qui pleure. Ich rede wirklich mit einem Herzen, das weint. L'église Die Gemeinde doit retourner muss wieder à zurück. l'endroit où on l'a mariée. Da, wo sie nochmal vermählt Vous savez wurde. pourquoi? Wisst ihr wieso? L'endroit où tu es marié, Da, wo du verheiratet tu vas wurdest, dépendre de ton mari. du wirst abhängig sein von deinem Et ton Partner. mari, Und dein il va prendre Ehepartner toute la sécurité pour ta wird vie. Sicherheit haben für dein Et Leben. nous, notre mari, Und wir, die Männer, c'est Jésus. oder unser Ehepartner ist Jesus. C'est lui qui nous a achetés, Allein hat uns erkauft. qui a payé le prix. Hat den Preis für uns gezahlt. Cet homme a vu, Und dieser Mann hat il gesehen, a regardé cette femme, hat diese Frau pas angeschaut. avec les yeux humains, Nicht mit menschlichen mais Augen, avec les yeux de Dieu. aber mit den Augen Il a Gottes. accepté Und hat de akzeptiert, prendre une prostituée. eine Prostituierte Frères et sœurs, je ne sais pas als ce Frau zu que, nehmen. je sais pas ce que Israël a dit par rapport à ça. Und ich weiß nicht, was Israel darüber gedacht hat. La Bible n'est pas directe en Die disant Bibel ça. ist da jetzt nicht ganz genau, Mais moi, je crois aber ich glaube, qu'il a eu la honte.
dass das Volk entsetzt war. On l'a rabaissé, ces prophètes. Er wurde nochmal vom Volk On a dit, mais runtergemacht. toi, Dieu n'est pas avec toi. Man hat ihnen gesagt, der Herr ist doch gar nicht mit Jamais dir. Dieu peut t'envoyer de faire ça. Niemals kann der Herr dich dazu führen, so einen Akt C'est comme aujourd'hui durchzuführen. les églises. So ist es auch heute in der Au lieu de Gemeinde. croire à la vérité, Anstatt an die Wahrheit zu qui est glauben, Jésus. die Jesus ist, Non, tout le monde veut être béni seulement. nein, alle wollen nur gesegnet Mais sein. personne veut être tout d'abord un disciple de Dieu. Aber niemand möchte zuvor ein Jünger Mais Jesu tout le sein. monde veut devenir riche. Aber jeder möchte reich sein. Tout le monde veut avoir du succès. Jeder möchte Erfolg haben. Mais sans savoir comment payer le prix pour avoir le succès. Aber ohne zu wissen, wie man den Preis zahlt, um erfolgreich Il zu n'y a pas sein. rien pour rien. Es gibt nichts für nichts. Même Dieu en créant la terre. Auch Gott, dass er die Erde geschaffen hat. Chaque jour, il regardait sa terre. Jeden Tag hat er auf nochmal die Erde Et il geschaut était content. und er war erfreut. Et le soir venu, Und der Abend et il y a kam eu un matin. und es kam der Parce que Morgen, Dieu était content. weil Gott sich darüber gefreut qu'il hat, faisait. was er getan hat. Alléluia. Amen. Les résultats de ce que tu peux devenir Die Ergebnis von dem, was du morgen werden kannst, sera la qualité que tu vas adorer ton Dieu. hängt von der Qualität deiner Anbetung ab. Si tu sais adorer Dieu, Wenn du weißt, du den Herrn même anzubeten la hast, maladie auch die n'aura Krankheit pas la place dans ta vie. wird keinen Platz in deinem Leben C'est haben. impossible. Das ist Parce que unmöglich, l'adoration weil die va Anbetung faire chasser toute chose wird alles Negative und Schlechte qui n'est verjagen, pas de Dieu. was nicht von Gott C'est ist. pour cela les anges au ciel, Deswegen die Engel im Himmel, ils adorent 24 heures sur 24. sie beten 24 Stunden am Même Tag quand ils an. descendent pour attaquer l'ennemi, Auch wenn sie herabkommen, um Dämonen zu ils attackieren, viennent au nom de Jésus, au nom de kommen sie Dieu. im Namen von Jesus, im Ils Namen viennent, Gottes. ils viennent au nom de l'Éternel pour combattre. Sie kommen im Namen des Herrn, um zu Et pendant kämpfen. tout ce temps de combat, Und in dieser ganzen Zeit des Kampfes ils adorent leur Dieu. beten sie den Herrn weiterhin an. C'est ça le combat. Das ist der wahre Kampf. Alléluia. Amen. Et Osée a eu 3 fils. Und Hosea, Pardon, 3 enfants. und Hosea hatte 3 Kinder. Et parmi ces enfants, Und unter diesen Kindern, la Bible dit, die Bibel sagt uns, quand il a eu ses enfants, als er seine Kinder bekommen hat, il les a donné même des noms. hat er ihnen noch Namen Mais gegeben. je ne vais pas rentrer par là, on va parler une autre fois. Und wir werden aber an einem anderen Tag über die Namen Mais sprechen, tous les nicht noms de ses heute. enfants, Aber alle Namen seiner Kinder c'était le nom de souffrance. waren Namen, die aus dem Leid Des noms comme herauskommen. je vous ai rejeté. Wie, du bist verworfen, ich habe euch verworfen. Ça veut dire le fruit de cette femme Das heißt, die Früchte dieser Frau était mauvais. waren schlecht. Ça n'a même pas pris beaucoup de temps. Und es hat gar nicht lange gedauert. Cette femme, Und dass en diese plein Frau, mariage, la prostituée in der qui est Ehe, l'église. Qui est l'église, ouais. die Gemeinde ist, Qui a fait, il est encore parti prendre une autre mari, une autre homme. hat die Frau einen anderen Mann genommen. Elle a encore fait l'adultère. Und sie hat nochmal Ehebruch Comment expliquer ça? getan. Wie Frère, können wir uns das erklären? Quand Dieu a envoyé le prophète, Als Gott nochmal den Propheten gesandt hat, c'était comme dans l'Ancien Testament. war es wie im Alten Testament. Il a envoyé ses prophètes. Er hat seine Propheten Ils ont gesandt prêché la parole. und sie haben das Wort Gottes Les verkündet. gens ne voulaient pas écouter. Aber die Menschen wollten nicht Ceux qui ont zuhören. écouté, ils ont vu la main de Dieu. Die zuhören wollten, haben die Hand Mais ceux qui ne Gottes voulaient pas erlebt. écouter, ils n'ont rien vu. Aber die, die es nicht wollten, haben nichts gesehen. Pierre, pendant ces temps que nous sommes aujourd'hui, In dieser Zeit, meine lieben Geschwister, c'est un temps dangereux. ist es sehr, sehr La gefährlich. conscience Weil unser que Dieu Gewissen, avait donné dans l'ancien temps comme aujourd'hui, das Gott uns damals und auch heute gegeben hat, c'était rien d'autre. war nichts La anderes. conscience était rien d'autre. Es war nichts anderes, Comme la loi de Dieu gravée dans notre cœur. als das Gesetz Gottes nochmal in unseren Herzen. L'homme sait s'il fait du mal ou il fait du bien. Der Mensch weiß, wo er Gutes und wo er Schlechtes tut. Alléluia. Amen. C'est pas seulement par le Saint-Esprit. Nicht nur allein durch den Heiligen Mais Geist l'homme erkennt sait er das. quand il fait du bien et il fait du mal. Aber der Mensch allein weiß, wann er Gutes und wann er Schlechtes Parce tut. qu'il y a une conscience que Dieu a mis en nous Weil wir ein Gewissen von Gott bekommen haben, pour que nous puissions penser damit wir denken et können bien faire notre travail. und damit wir gut entscheiden können und gut unser Werk Mais ausführen können. si tu ne veux pas marcher selon ta conscience seulement, Aber wenn du nur gemäß deines Gewissens wandeln il faut möchtest, marcher selon l'esprit. musst du im Geist Et Dieu wandeln. te donnera un cœur nouveau et un esprit nouveau. Und der Herr wird dir einen neuen Geist und ein neues Herz schenken. Alors, nous retournons un peu chez Osée. Wir lesen nochmal Hosea. Cet homme a souffert, frères et sœurs. Dieser Mann hat so sehr gelitten. C'est pas facile. Und es war nicht La einfach. femme sort, Die Frau elle fait encore l'adultère, begeht nochmal elle prend Ehebruch une autre personne. und nimmt nochmal einen anderen Mann. Mais Dieu part encore au Aber prophète. Gott spricht doch mal zum Il Propheten. dit, repars Er sagt, gehe zurück et prends. und nimm sie Prends wieder encore zu ta dir. Et c'est fort ça. Das ist sehr stark.
Déjà, tu l'as pris dans la prostitution. Du hast dich schon aus der Prostitution Mais elle est retournée rausgeholt. dans le péché. Und sie ist allein wieder Et Dieu dit, zurückgegangen. reprends elle, reprends. Aber Gott sagt, nehme sie wieder Frères zurück. et sœurs, Meine lieben combien de Geschwister, fois, wie oft nous qui sommes nés de nouveau, wir, die neu geboren sind, tombons dans des péchés inconscients. fallen aber unbewusst in Combien Sünden. de fois, Wie oft, quand tu tombes, wenn du tu dois fällst, savoir que tu es retourné à l'homme que tu avais déjà relâché quand tu étais prostitué. musst du wissen, dass du wieder zum alten Menschen gegangen bist, den du losgelassen hast, wie diese Prostituierte. Mais Dieu ne t'a pas laissé. Aber der wird dich in dieser Zeit niemals verlassen. Il est revenu Er kam zurück, pour te reprendre. dich wieder dire, zurückzunehmen ma femme, und zu sagen, On meine a même Frau, des enfants. wir haben bereits Kinder. Reviens à la maison. Komme zurück nach Hause. Reviens à la maison. Komme zurück Je ne nach veux pas te Hause. voir dehors. Ich möchte dich nicht dort Reviens draußen chez sehen. toi. Komme zurück zu Vous dir savez, nach si la Hause. paix rentre dans ta vie, Wisst ihr, wenn der Friede deinem Leben Platz tu vas nimmt, commencer à agir comme Zachée. wirst du anfangen, wie Zachariah zu agieren. Tu vas rembourser les fautes et les fraudes et les mensonges et les Und du vols. willst alles wieder zurückgeben, alles wieder ersetzen, was du vielleicht geklaut hast. Pourquoi? Wieso? Parce que tu as reconnu. Weil du erkannt hast, Comment est-ce qu'on peut me pardonner mes péchés? wie können meine Sünden vergeben Moi werden? qui est dans un péché tellement profond, Ich bin so tief in der Sünde. comment cet homme peut m'aimer? Wie kann dieser Mann mich Et lieben, pourtant je suis toujours pécheur. obwohl ich immer noch Sünder bin? Frère, Dieu t'aime. Gott liebt dich, Il n'y a mein pas un Bruder. péché que Dieu ne peut pas pardonner. Es gibt keine Sünde, die der Herr nicht vergeben Autant kann. que tu es vivant, Solange du il n'y lebendig a pas de bist, péché que Dieu ne pardonne gibt es pas. keine Sünde, die der Herr dir niemals Je vergeben parle à kann. tout le monde qui m'écoute Ich maintenant. spreche zu jedem, der mir Peu zuhört. importe le péché que tu as fait, Egal welche Sünde du getan hast, Dieu te pardonne. der Herr vergibt Et dir. aujourd'hui, te dit reviens. Und er sagt dir heute, komme zu mir Reviens dans ma zurück. maison. Komme zurück in Je mein veux te Haus. sanctifier. Ich möchte dich Je heiligen. veux te laver. Ich möchte dich Tu waschen. deviendras une femme de valeur. Und du wirst eine Frau werden, die einen Je Wert ferai de hat. toi une personne Ich werde aus dir eine Person que le monde machen, entier va die respecter. die ganze Welt respektieren Parce wird. que moi, je suis derrière ça. Weil ich dahinter bin. Parce que tu t'es repenti. Weil du nochmal Buße Et getan la hast. repentance, Und die Buße c'est une force qui vient du ist Saint-Esprit. eine Kraft, die allein vom Heiligen Qui Geist t'aide à kommt. revenir chez le Père. Die dir hilft, zurück zum Vater zu Et kommen. oser Und Hosea à accepter, hat à akzeptiert, reprendre cette femme. diese Frau wieder zu sich zu Vous savez nehmen. pourquoi? Wisst ihr wieso? L'amour. Die Liebe. L'amour. Die Liebe. L'amour est au-dessus de tout. Die Liebe ist über allem. Mes frères et sœurs, Meine lieben Geschwister, l'idolâtrie peut te tuer. der Götzendienst kann dich C'est pour cela que nous töten. servons Dieu. Deswegen, wenn wir Gott dienen, Parfois, on a oftmals beaucoup de pensées qui se passent. haben wir zu viele Gedanken On ne sert pas Dieu. und wir dienen Gott On ne nicht. sert pas Dieu, je répète, Wir dienen Gott nicht sans le cœur. ohne unser Tu ne Herz. peux pas servir Dieu. Das kannst du nicht. Sans l'amour, Ohne die tu ne Liebe peux pas servir Dieu. kannst du den Herrn nicht Sans dienen. sacrifice, Ohne Opfer tu ne peux pas servir kannst du den Dieu. Herrn nicht dienen. Tu viens à l'église pas pour quelqu'un, Du kommst in die Gemeinde nicht Mais für tu eine viens à l'église Person, aber du parce que c'est kommst, Dieu qui t'a appelé d'être weil ici. der Herr dich dazu berufen hat, hier zu Et sein. puis il y a quelque chose qui me vient dans l'esprit. Und mir kommt gerade etwas in den N'essaie Geist. jamais d'être une autre personne. Lasse niemals zu, eine andere Person zu Gomère, sein. elle était Gomère. Goma war Goma. Elle n'a pas changé de statut. Sie hat ihren Status nicht C'était une verändert. prostituée. Sie war eine Mais Dieu Prostituierte, voulait seulement cette femme. aber Gott wollte sie genauso, wie sie Dieu war. voulait cette femme. Gott wollte sie Comme genauso, il a wie voulu, sie war. comme il a voulu le peuple d'Israël. Wie er nochmal das Volk Israel Comme il wollte. t'a voulu. Wie er dich nochmal Comme il te wollte. veut jusqu'aujourd'hui. Wie er dich bis heute Il immer t'a noch choisi, möchte. reviens. Er hat dich auserwählt. Komm zu Reviens. ihm zurück. Komm Ta réalité ne zurück. te ment pas. Deine Realität soll dich nicht Même si anlügen. tu es sorti de la maison, Auch wenn du das Haus verlassen hast. Dieu te dit aujourd'hui, Der Herr reviens. sagt dir heute nochmal, komm te dit, zurück. reviens. Komme Reviens à la zurück. vie de prière. Komme zurück und bete Reviens à la wieder. vie de prière. Komme zurück und habe wieder ein Reviens à la vie de Gebetsleben. jeûne. Komme zurück und faste Reviens wieder. au temps que tu étais amoureux de Jésus. Komm wieder zurück zu der Zeit, wo du in Jesus C'est verliebt le warst. message d'aujourd'hui. Das ist die Botschaft von Reviens à heute. ton Père. Komme zurück zu deinem Vater. Reviens devant ses pieds. Komme zurück zu Le seinen comportement Füßen. humain Das menschliche face à Verhalten l'adoration. gegenüber der C'est Anbetung. maintenant quand tu prends le temps Das ist, wenn du dir Zeit de nimmst, comprendre. zu verstehen, Quand j'adore Dieu, wenn ich Gott j'ai anbete, des avantages. habe ich Vorteile. Dieu recueille, ça veut dire Dieu change mon cœur. Das heißt, der Herr verändert mein Il Herz. renouvelle mon esprit. Er erneuert meinen Geist. David connaissait ça. David kannte das. Il renouvelle mon esprit. Er sagt, er erneuert meinen David Geist. a fait un péché terrible.
David hat so eine große Sünde Mais Dieu begangen. l'a récupéré. Aber der hat ihn wieder Lui aussi, zurückgenommen. c'est un Gomer. Er selber war auch ein Gomer. Moi aussi, j'étais un Gomer. Ich war auch eine Dieu Gomer. m'a pris. Aber der Herr hat Il mich m'a genommen remis entre ses mains. und mich wieder in seine Hände Vous gebracht. savez, quand tu es un Gomer, une Wisst ihr, femme wenn du Gomer, eine Gomer bist et quand Dieu te prend, und der Herr dich zu sich en nimmt, effet, ce qui est vrai, c'est quoi? was passiert in Il Wahrheit? te montre. Er zeigt Il faut dir. avoir la compassion pour les autres qui sont perdus. Habe Mitleid für die, die verloren Il sind. veut te montrer, il ne croit pas que tu es fort. Er will damit zeigen, glaube nicht, dass du C'est moi stark qui bist. t'ai pris. Ich habe dich Tu n'es pas genommen. venu par ta force. Du bist aus deiner eigenen Mais Kraft c'est moi qui ai hier. la décision par mon amour Aber ich habe aus Liebe diese de te Entscheidung getroffen reprendre dans la für dich, situation. Ouais. De te reprendre dans la situation que tu étais. dich aus der Situation zu nehmen, in der du dich befunden hast. C'est moi. Ich, der C'est pas Herr, d'autres personnes. nicht eine andere Person. Alors Osée a compris. Deswegen hat Hosea Et cet verstanden. homme Osée, Und Hosea, en tout cas coup de chapeau, si je le vois au ciel, on va parler. wirklich Wow. Hut ab, wenn ich den Himmel sehe, möchte ich gerne mit ihm Comment sprechen. tu peux faire cela? Wie kannst du das Je tun? vous dis, moi en tant qu'humain, en tant que même serviteur, Ich kann euch sagen, ich als Mensch, selbst c'est als quelque chose que tu Diener, vas penser au moins 10 fois. Tu du wirst dois es 10-mal réfléchir. überdenken, Parce que ce n'est pas facile. weil es nicht einfach ist. Tu dois penser, tu es un serviteur. Du musst denken, du bist ein Diener Et tu viens justement de commencer ton ministère. und du hast gerade mit deinem Dienst Et begonnen. Dieu te dit, Und der Herr sagt va dir, te marier à une prostituée. geh und heirate eine Prostituierte. Même ici, juste espoir. Auch wir hier in Jod zur Vous allez Hoffnung, prendre ça bizarre. wir werden es sehr komisch finden. Comment il peut faire ça? Wie kann er das tun? Non, la volonté de Dieu n'est pas notre volonté. Aber der Wille Gottes ist nicht unser Ce Wille. que Dieu veut est compliqué. Das, was Gott möchte, scheint zu nous kompliziert für uns. compliqué. Für uns scheint es Mais pour le kompliziert. ciel et l'esprit, Aber- c'est la meilleure des choses qui peut t'arriver. Aber für den Himmel und im Geist ist die beste Sache, die dir passieren Dieu kann. ne peut jamais t'envoyer à la mort. Der Herr kann dich niemals zum Tod Mais schicken. c'était pour que ce prophète donne la vie à la prostituée. Aber das war, damit sein Prophet der Prostituierten Leben weitergeben kann. Alléluia. Amen. Gomer et toi et peut-être moi. Goma, du und ich. Dieu veut simplement te changer, ma soeur. Der Herr möchte uns alle Dieu veut verändern. te montrer qu'il est le Dieu Tout-Puissant. Er möchte uns zeigen, dass er der allmächtige Gott Il veut ist. te donner un cœur nouveau Er möchte dir ein neues Herz pour que geben, tu sois loin de la prostitution, donc du péché. damit du weit weg von der Sünde bist. Alléluia. Amen. C'est cela, il nous a donné l'Esprit Saint Deswegen hat er uns den Heiligen Geist gegeben, afin de dominer. damit wir dominieren, Afin de dominer. damit wir Et de dominieren marcher avec le fruit du und Saint-Esprit. damit wir mit der Frucht des Geist Et Gottes le fruit du wandeln. Saint-Esprit Und die Frucht des Geistes va Gottes toujours donner la force de ne pas être un idolâtre. wird dir immer wieder die Kraft dazu geben, nicht in Götzendienst zu Tu vas fallen rester un vrai chrétien. und immer ein wahrer Christ bleibst. Frères et sœurs, je suis à la fin. Ich bin am Ende, meine Geschwister. Que le Seigneur te fait un peu penser sur ça. Möge der Herr dich nochmal dazu bringen, mehr über das Wort nachzudenken. Dieu a besoin de cette qualité que tu es Der Herr braucht diese Qualität an Person, die du pour bist, son Église. für seine Gemeinde. Dieu n'a pas besoin Der Herr braucht es nicht. des scribes, Er braucht keine Il n'a pas Schriftgelehrten. Er braucht des pharisiens. keine Il n'a Pharisäer. pas besoin de ça. Das braucht er Ce nicht. que Jésus a besoin, Das, was Jesus braucht, c'est vraiment de ton cœur. ist dein Herz. Que tu viens avec ton cœur. Dass du mit deinem Herzen zu Que ihm quand tu kommst. sers Dieu, Dass wenn du den Herrn tu dienst, glorifies le Seigneur. dass du ihn dabei Frères verherrlichst. et sœurs, Meine lieben il n'y a que la Geschwister, joie quand on glorifie Dieu. es gibt nur Freude, wenn wir den Herrn La verherrlichen. joie Da de ist nur servir Freude, Dieu. Freude, den Herrn zu La dienen. joie de glorifier Dieu. Die Freude, ihn zu ehren. On a toujours la joie pour glorifier le nom du Seigneur. Wir sollten immer wieder Freude haben, den Namen des Herrn zu ehren, Halleluja. zu verherrlichen. Amen. Alléluia. Amen. On a la joie parce que tout ce qu'on fait, c'est pour le Seigneur. Wir haben Freude, weil alles, was wir tun, für den Herrn allein ist. Ne laissez jamais la chair vous diriger. Lasst euch niemals von eurem Fleisch Mais leiten, soyez des vrais chrétiens. aber seid wahre Christen Craignez ce Dieu-là. und fürchtet diesen Il a Gott. quelque chose à vous donner. Er hat etwas, was er euch Et geben aujourd'hui, möchte. j'ai une parole de bénédiction pour Und la femme. heute habe ich ein Wort der Segnung. J'ai une parole de bénédiction pour nous. Ein Wort der Segnung für uns alle. Dieu veut simplement te faire du bien. Der Herr möchte dir Gutes tun. La réalité Die Realität va tomber wird et la fallen vérité und die va Wahrheit se manifester dans ta vie. wird sich manifestieren in Um te deinem dire Leben, ceci. um dir zu sagen, C'est encore possible. es ist noch möglich. C'est encore possible. Es ist noch Frères et möglich. sœurs, Meine lieben c'est Geschwister, encore possible. es ist noch Ta möglich. situation, Deine c'est Situation, encore possible. sie ist noch möglich. Mets-toi debout lorsque tu es. Steh auf da, wo Je du veux que bist. tu glorifies le nom Ich de möchte, dass Jésus. du den Herrn verherrlichst. Oh, je veux Amen. que tu dis Hosanna, Und sage Hosanna, nochmal Hosanna. Hosanna, Hosanna, Je veux que tu Hosanna. applaudis pour le Und roi des
Klatschen rois. nochmal für den König aller Könige. Lorsque tu es, Amen. lève-toi. Da, wo du bist und spring nochmal Seigneur, vor Freude und sage, Herr, Je te glorifie ich verherrliche dich, parce que je veux t'adorer. weil ich möchte dich Je anbeten. veux t'adorer. Ich möchte dich Tout ce anbeten. qui est dans mon corps Alles, was in meinem Körper ist, doit t'adorer. muss dich anbeten. Mon esprit Mein Geist doit t'adorer muss dich parce que tu anbeten, es Seigneur. weil du bist der Herr. Seigneur, fais-moi du bien. Herr, tu mir noch mal Gutes. Fais-nous du bien. Tu uns alle noch mal Fais-nous Gutes. du bien Tu aujourd'hui. uns allen heute noch mal Que Gutes. l'ennemi puisse avoir honte. Dass der Feind dich noch mal Que schämt. notre ennemi puisse avoir honte. Dass unser Feind sich noch mal schämt. Que la honte nous soit donnée. Dass ihm einfach noch mal Scham gegeben Et sei. nous voulons marcher avec la joie. Und wir wollen in Freude Oh, wandeln. avec tête haute. Mit erhobenem Kopf. Pour dire, Seigneur, Um zu sagen, tu as Herr, tout accompli. du hast alles Nous vollbracht. te sommes reconnaissants. Und wir sind dir dankbar. Seigneur, merci. Herr, Parce que danke, tu nous as récupérés. weil du uns zurückgenommen On a hast. mal marché. Wir sind falsche Wege On gegangen. a fait des choses qui n'étaient pas à ta Wir haben gloire. Dinge getan, die dich nicht verherrlicht haben. Aujourd'hui, c'est le jour Heute ist nochmal der que tu Tag, peux te repentir, frère. wo du nochmal Buße tun kannst. Réponds-toi. Tue nochmal Ma Buße. soeur, Meine Schwester, mon frère, mein Bruder, réponds-toi. tue nochmal Buße. Réponds-toi. Tue nochmal Buße. Réponds-toi. Tue nochmal Jésus Buße. revient. Jesus kommt bald Jésus zurück. revient. Jesus kommt bald Jésus zurück. revient. Jesus kommt bald Quand Paul zurück. parlait aux Corinthes, Als Paulus im Korinther c'était des gesprochen hommes hat, qui œuvraient avec l'Esprit de Dieu. sprach mit Menschen, die im Geist wirkten. C'était des hommes qui avaient le don du Das Saint-Esprit. waren Menschen, die die Gabe des Heiligen C'est des Geistes hommes qui hatten. partaient en langue, qui parlaient en Menschen, die langue. in Zungen gesprochen Mais haben. au même moment, c'était des impudiques, Aber im selben Moment war es Menschen, die in der C'était Unzucht des gelebt voleurs. haben. Sie waren Diebe. des escrocs Sie waren Heuchler, Betrüger et des gens qui buvaient. und Menschen, Des die ivrognes. getrunken haben, die sich betrunken Des haben. ivrognes. Sie haben sich betrunken. Toutes ces personnes-là, frère, Und all diese Menschen, ils avaient des dons. sie hatten aber Gaben. Mais ils ont oublié quelque chose. Aber sie haben eins vergessen. La crainte de Dieu. Die Furcht Gottes. La crainte de Dieu. Die Ehrfurcht Gottes. C'est pour cela, reviens. Deswegen komme zurück. Ma soeur, mon frère, Mein Bruder, meine Dieu te Schwester. tend la main. Der Herr gibt dir noch mal die La Hand. main que je mets ici, Die Hand, die ich gerade Dieu te tend zeige. la main. Der Herr gibt dir auch seine Reviens à Hand. lui. Und komme zu ihm Il fera zurück. de toi quelqu'un tout puissant. Und er wird aus dir eine mächtige Person machen. Reviens, Komme zurück. reviens. Komme Je zurück. t'aime, mon frère. Er liebt dich so sehr. Je t'aime. Er liebt dich. Reviens. Komme Au zurück. nom de Jésus. Im Namen Jesus. Je veux t'adorer. Oui, t'adorer. Ma raison de vie, c'est de t'adorer. Seigneur, Herr, prends-nous entre tes Je mains. veux nehme du mich in deine Hände Pardonne les péchés de nos und frères, nos sœurs. vergebe den Sünden, die meine Pardonne Geschwister nos getan péchés. haben. Vergebe uns unsere Pardonne Sünden. l'église d'aujourd'hui. Vergebe der Gemeinde von Pardonne heute. les péchés des églises. Vergebe nochmal der Gemeinde ihre Sünden. Pardonne ceux qui ne savent pas ce qu'ils font. Vergebe diesen, die nicht wissen, was sie tun. Papa, je prie au nom de Jésus. Herr, ich bete im Namen Aie Jesus. pitié de tes enfants. Hab noch mal Erbarmen mit deinen Nous Kindern. voulons t'adorer, Wir Père. wollen dich anbeten. Te glorifier. Wir wollen dich verherrlichen. Te célébrer. Dich ehren. Tout ce que tu fais. Für alles, was du tust. Que ton nom soit glorifié. Dein Name soll noch verherrlicht werden. Alléluia. Alléluia. C'est la Merci, Jésus. raison pour Danke, Jesus. laquelle Merci, je Jésus. vis. Danke, Jesus. Merci, C'est Jésus. la raison Il y a pour quelqu'un qui nous laquelle suit. Es gibt eine Person, die uns live verfolgt. Je te parle, mon frère. Ich spreche zu dir, mein Bruder. Mon frère, Mein Bruder, reviens, Jésus. komme zurück zu Reviens. Jesus. Komme C'est encore zurück. possible. Es ist noch möglich C'est für encore dich. possible. Es ist noch möglich Il für t'aime. dich. Er liebt dich. Le péché que tu as fait, Die Sünde, die du getan hast, Dieu t'a pardonné. er hat sie dir vergeben. Viens, Komm nous zurück allons adorer Dieu und ensemble. lass uns gemeinsam den Il va Herrn te anbeten. redonner la force. Und er wird neue Kraft Il geben. va te redonner la force. Er wird dir eine neue Kraft Comme un geben. jeune aigle. Wie ein junger Adler. Il va te redonner la force. Er wird dir wieder Kraft geben. Viens à Jésus. Komme zurück zu Jesus. Reviens à Jésus. Komme zurück zu Et tu Jesus. vas marcher de victoire en victoire. Und du wirst von Sieg zu Sieg wandeln. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour
t'adorer, mon Dieu. Je veux t'adorer. Das heißt, ich möchte dich anbeten, Jesus. Ich möchte dich anbeten, Oui, Jesus. t'adorer. Ma raison de vivre, c'est de t'adorer. Je veux t'adorer. Oui, t'adorer. Ma raison de vivre, c'est de t'adorer. Merci, Jésus. Merci. Père, je prie maintenant. Vater, ich bete. Père, je prie au nom de Jésus. Vater, ich bete im Namen Bénis toute Jesus. personne qui a suivi ce message. Segne nochmal jede Person, die diese Botschaft gehört hat. Laisse que cette parole, Père, Lass doch mal, dass dieses Wort, puisse Vater, transformer des maisons, Häuser verändert, transformer des familles, Familien verändert, transformer les serviteurs et les servantes, Diener und Dienerinnen verändert transformer les enfants de Dieu, und auch die Kinder Gottes verändert, transformer les petits-enfants, die kleinen Kinder verändert transformer la vie d'un chrétien. und das Leben eines Christen Au nom verändert. de Jésus, Im Namen je Jesus. vois un changement, Père. Wir brauchen eine Veränderung, Nous avons Herr. un grand Dieu. Denn wir haben einen großen Et je Gott. crois à la puissance Und du ich glaube an Saint-Esprit. die Kraft des Heiligen Geistes. Père, Vater, fais-nous du bien. tue du uns noch mal Fais-nous Gutes. du bien. Tue du uns noch mal Fais-nous Gutes. du bien. Tue du uns noch mal Gutes. Désormais, à partir d'aujourd'hui, Père, Ab heute, Vater, nous voulons faire ces œuvres. wollen wir die Werke tun. Si nous voulons faire ton œuvre, Wenn Père, wir dein Werk tun, Vater, à partir d'aujourd'hui, ab heute, que ce soit une source de joie möge es eine Quelle der Freude pour te sein, servir, um dich zu que dienen. ce soit une source de joie, Es soll eine Quelle der Freude für avec uns sein. plaisir, Mit Freude Servir und ces grands Zufriedenheit, diesen Gott zu dienen avec amour. und mit Liebe, Que Dieu vous bénisse. dass der Herr euch Que Dieu segnet. bénisse ceux qui nous ont suivis. Segne diese, die uns live Que Dieu verfolgt bénisse son haben. église sur place. Segne seine Gemeinde vor Que Ort. l'Éternel soit avec vous. Dass der Herr mit euch Et sei. que la grâce de Dieu demeure en vous. Und dass die Gnade des Herrn weiter in Soyez euch richement bleibt. bénis. Seid reichlich gesegnet. L'Assemblée Jésus Espoir vous bénit. Die Gemeinde Jette Hoffnung Au segnet nom du euch. Père et du Fils et du Im Namen Saint-Esprit. des Vaters, des Sohnes und des Soyez Heiligen bénis Geistes. par le nom de Jésus. Seid gesegnet im Namen Et Jesus. que le Père soit avec vous. Und dass der Vater mit euch sei. Soyez bénis. Seid Nous gesegnet. vous aimons. Wir lieben euch. À la prochaine. Bis zum nächsten Que Dieu Mal. vous bénisse au nom de Jésus. Amen. Amen.